sian Kolose bidutulu mamuka maisian ayat 5 rodi ayat 10 sada songonoma didok hatana dia mua kadongan saporsial tahala sodo molo lam tabba bilangan ni halak Kristen di Portibion di Indonesia nang di Duata pahala sodo hari raya ibadah nang kemegahan dia ka gereja nabui taida alai gawe suku-suku dihita boha yang go taringotu karakter pangalaho sifat nihala Kristen udang iya nakina guari naki lasrohata ala uli gereja lasrohata ala denggane ala marak ibadah ala ilas dorohata diaka parange pambahenan di akka hala Kristen wai. Nah dia mau kadongan ido na di pagomos si Paulus tuhuria Kolose nang tuhita di bagasan tikion nama dok ia ha Kristenon dada Holandi goar ia ha Kristenon dada di Holandi ajaran di poda dada Holland nama dok au porsea di debata Jehovah alai ikon tari daudui sian praktikna sian pangalahona sian karakterna asa sumamba sumnadi dong si Yakobus 2 ayat 10 iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Jadi marusuando moloholana tardok kita Kristen si huto Kristus alai pangalaho pambahenanna dau siani. Mahatma Gandhi pernah mengatakan bahwa cukup salut dengan ajaran Yesus alai dada gabei si huton Yesus iban bahasa ai dia tidak konibana do tung macai dengan uli saluhu podani Tuhan Yesus didok ibana ma ala jajahan Inggris do India di ida ibana ma haka hala Kristen na menjajai bah songonon do HP di pamate do di pasia do HP halak bangso na asing ngirinei ido mabandang porsia ibana dan siutun Yesus ibana tetapi dia mengakui ajaran Yesus itu benar dan tepat dan baik hanya praktiknya kepada pengikutnya dau sian hatani debata dia mau kadongan di paingo hatani debata di hita sadarion paboa adorang sotar diri dope hita nasai mangulahon hisap-isap ni daging ima songonadidokna ayat 8 do sia alai molodung tardidi disirap mate do Kristus nunga dipamate Kristus do satta dipersilakko sude pangalahona burki dungi dipahehe mahita dipai baru mahita sebelum kita menjadi orang percaya
Sebelum kita dibaptis, firman Tuhan mengatakan, kamu dulu berada dalam kegelapan. Kamu dulu pelaku kejahatan. Tetapi setelah Kristus, dialah yang menyalibkan dosamu, perbuatanmu, kejahatanmu, dan dialah memperbaharui kehidupan. Jadi dia muakadongan sa porsiaot molodung porsia hita di hayeoni Tuhan Yesus nunga dileo tuhita kemampuan laho mengulu naik baru. Selama kita berada di luar dari Kristus, selama kita tidak menerima Kristus, maka hidup kita sama seperti penjahat dan orang-orang yang berbuat kefasikan. Alanima rikot madihita apalah di tahun 5 tahun transformasi. Ikon di baru do nguruta, rohatta, pangalahota, pambahinata. Haimbaruan na semua dia do. Apakah haimbaruan seperti layaknya seorang mengganti baju dari yang warna yang satu ke warna yang lain, corak yang satu ke corak yang lain? Bukan. Bukan seperti perubahan seekor ular berganti kulit, maka itu kita sebut hal yang baru. Bukan. Ular tetap ular. Dia berbisa. Kejahatannya masih ada. Atau nggak songon dia do. Hamu bol songon si pasing. Taboto do si pasing. Molo ro udan. Adong di si aik. Di gabo-gaboi. Odo do si patah si pasing. Marmeani. Ningot do pinajulu. Maca romono rohana. Alai dung adong ngubah, adong metamorfoses, perubahan di dalam dirinya seperti kepompong menjadi kupu-kupu. Maka ketika si pasing kembali lagi ke lumpur itu, maka matilah dia. Imahama matena. Jadi dia buat kadongan songonido hitan wae asamolo dung bitobus Yesus kita nunga dipai baru kita atong dangdes behita tu dosa tungulu narobi sadi hari hita mulak museng alaus ido hama matenta taboto do tiki nama ben gula aren manang guna sakka proses pembuatan ni gulai ditikina baru dilopa dope dipahiang ma di dalam cetakan ala gula manis Roma disi aka somut aka binatang nasi dung damadok kuring alai disi ibana dung dipangan ibana
Dang boy be mulak ibana. Ala ngalohot ibana digulai.